Kalau bolongnya sebanyak ini, pakai dempul berapa banyak? Ya kita harus akali dong. Kayu berlobang kita dempul. Pakai lem putih dan serbuk kayu. Tapi ingat serbuk kayunya diayak ya. Hasil bagus banget. Bahkan kalau dipernis gak beda warnanya. Kalau dempul dia masih kelihatan kan pernis itu transparan. Caranya aduk aja serbuk kayu dan lem secukupnya. Adonan langsung diaplikasikan ke lubang kayu. Bahkan bisa bentuk sudutan kayak plaster semen. Gak sampai sejam kering dan bisa diamplas. Hasilnya mantap. Bisa juga untuk tutup lubang skrup.